Maciek u królowej zimy. Wszyscy harcerze są na ślizgawce, a mały Maciek siedzi na ławce. Czasem kpiarz Heniek podjedzie bliżej i szydzi. Mały, boisz się łyżew? Maciek ze wstydu głowę pochyla. Wtem widzi w śniegu rannego Gila. Chodź no, biedaku, powiedział Maciek i leczył ptaszka u siebie w chacie. Raz Gil zaćwierkał w wieczór zimowy. Wypuść mnie, Maćku, już jestem zdrowy. Więc Maciek Gila do lasu niesie, bo leśnym ptakom najlepiej w lesie. Wtem własnym oczom nie wierzy Maciek. Zjawia się pani w srebrzystej szacie. Za panią zimą w długim orszaku sunie tłum zwierząt i leśnych ptaków. Srebrna kareta za nimi jedzie, karetę ciągną białe niedźwiedzie. Gil ćwierka, Maćku, królowa nasza do swego zamku ciebie zaprasza. I już niedźwiedzie ruszają biegiem, pędzą przez góry okryte śniegiem. Nagle ujrzeli lodowy pałac. Kareta przed nim się zatrzymała. Biegną do Maćka lisek i zając i srebrne łyżwy mu przypinają. To za opiekę nad rannym Gilem, mistrzem łyżwiarskim zostaniesz za chwilę. Maciek próbuje więc pierwszych kroków, mając zajączka i liska u boku. A potem były wielkie popisy, tańczyły z Maćkiem misie i lisy. Ptasia orkiestra przygrywa walca, sama królowa tańczy na palcach. Świetnie się bawił u zimy Maciek. To tylko bajka? Tak powiadacie? Bajka, nie bajka, lecz odtąd co dzień Maciek jest pierwszy w jeździe na lodzie.